Pa oan 17 vloaz, 'moa kroget gant ar brezhoneg el lise. Neus àr-lerc'h on deuet d'ur skol-veur e Roazhon aveit deskiñ muioc'h a vrezhoneg. Non, n'eo ket amañ. Celle qui est, attendez, par là. D'accord, vous montez l'escalier. Pa oan tri vloaz àr-ugent ne ouien ket re perak kenderc'hel gant ar brezhoneg. Komz brezhoneg ha deskiñ brezhoneg a seblante un tamm dister 'benn ar fin. Imen Ne, ne me je comprends plus. Non. Non. Ha graet 'moa ur staj en ur skol ha ar werz-tamm 'meus 'moa klevet bugale o komz brezhoneg e oa ur seurt respont. Komprenet 'moa perak e oa ne oa ket dister just a-walc'h ha perak e oa pouezus-tre kenderc'hel gant ar brezhoneg. Setu perak 'moa divizet bout mestrez-skol aveit labourat gant ar vugale bemdez ha komz gante. Mont a ra mat ganeoc'h? Ya. Prest oc'h aveit labourat ganin? Ya. Bon. Alors, ganaouenn hon eus savet. Hein? A-ziàr peseurt gwenn? Ar pimor. Treiñ an ton. Piv 'neus soñj d'an ton? Setu ur pimor, c'hoari bolotenn, ne blij ket dezhañ gwalc'hiñ e penn. Basta? Ya. Piv 'neus c'hoant kontañ betek kwa? Un, daou, tri, foar. Setu ur pimor, c'hoari bolotenn, ne blij ket dezhañ gwalc'hiñ e penn. Setu ur pimor, c'hoari bolotenn, ne blij ket dezhañ gwalc'hiñ e penn. Re en deus debret. Oh, te a skriverez. Ah ya. Oh là là. Traoù dija o micher a-raok? Unan, daou, tri. Bep blez e oe raktresañ nevez 'bar Meurglas ha bep blez e oe un tamm brasoc'h ar raktresoù. Hag ar raktres diwezhañ 'moa savet 'bar Meurglas e oe ur bladenn, sevel ur bladenn jazz swing gant ar vugale. Klevet e vez swing, kanet e vez swing, Ikerneve, Ikerneve. Brav eo an amzer, er skol bemdez, do re mi fa sol la si do sonet brav Ikerneve. 'Benn ar fin ne 'moa ket graet ar bladenn-se aveidon, oe aveit ar vugale da dioutañ. Me an dra-se a zo bet klevet gant ur bochad tud, dreist-holl gant Dan ar Braz, ha setu perak on deuet àr-lerc'h da labourat gantañ. Je l'ai jamais vu d'aussi près, il est trop bien. Le concert juste pour moi, Pascal. C'est bon pour toi? D'accord. Se tamm-ha-tamm oe buhez ar skol ha buhez ar sonerezh. Hag e oe sonadegoù maez ar skol ha buhez mestrez-skol er skol. Encore? Oe teu ken aes gober an daou. If we get it right, it mightn't be so wrong. Would we think we're well deceived? Would you say I'm just dreaming? Who knows, maybe it's alright. Hag un deiz bennak eo bet goulennet ganin gober ur chwech. Neuze 'm eus divizet cheñch micher 'benn ar fin. Den ar beut 'neus lâret din ya, graet an dra-se, ur chwech vat 'peus graet. An holl 'noe aon ha me n'em eus selaouet. Non, 'm eus divizet gober ar per moeran gober me. Prest e oan hag e oan kazi sur e oe an hent mat ben ar fin. A celebration, much love in action, a place on earth for you and us. And through the silence and through the wrong, once clearly spread the seeds of knowledge. Some might pretend to teach the children, but often fail to give them the truth. Me zo ur ver hag an Oriant, el me mam hag el me zad-kour ha kazi tout an dud a me famille zo hag an Oriant. Me zo bet savet Lok Michelotch amañ, el m'avait lâret amañ Lok Michelotch. Pe oen bihan me, oe tcheu brezhoneg ar gêr, nag ar familh, ne oe den ar bed o komz brezhoneg. Me ben ar fin oe tcheu pell ar brezhoneg oe kuet un tamm, ha mi meus klasket imen oe kuet, ha kavet meus. Pa meus kroget get ar brezhoneg me, dijoloet meus oe brezhoneg par me familh, chomet ba penn me mam-gour ha penn me zad-kour ivez, me el en ur bochad familh oe disoñjet ha lakaet da gochte. Kanal zo un dra ya meus dijoloet di me unan, jamez n'on tcheu bet en ur skol sonerer, ne lan tcheu lenn, ne lan tcheu skriv ar sonerer, hag ima diaes a war ben ar fin labourat get tud a vicher, zo labourat diboui tregont vle pe ugent vle. Sans seulement recouvrir tout d'ar un tel 40-40, le seul venant à l'arrivée. Quaranti, goulou, goulou, gili, gili. Quaranti, quaranti, goulou, goulou, gili, gili. Quaranti, quaranti, deskeneng dom hosti. Quaranti, quaranti, deskeneng dom hosti. Me lakaat du ar an daou lagad a sikour dain. Ar l'air ima eisor kanal dirag an dud. Mi meus em de vout un an eural, de chinch un tam, de vout ur morwen ar al leuren an etchod ar mem eus hini hag eus ou Hermès. A mis au deuil d'amant, avec commence une danse, avec commence une danse. Que dans son œil vank, agarré pour un plan. Que dans son œil vank, agarré face u sang. Niniger violence, nen de chetogger beut, nen de chetogger beut. Hi son einen la canne, ur merrier de Willine. Hi son einen la canne, der merrier de Wuschein. La mise au deuil d'un trou, avec commence une danse. La mise au deuil d'un trou, avec commence une danse. Me sans quid me bota, ou a me louero, zo toul. Hey! Hey, day, ya, dan, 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 day, day, ya, dan, dan, ya, dan, dan, day, ya, dan, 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 day, ya, dan, dan, ya, dan, ha, ba, dan. Penaos je vais distaget fin ur ger. Betak pe betek, pe on dit Be, betek. Quasiment etre beta a beda. Beta, beda. Moyan zo lare beda, bedag. Bedag. Bedageral. Bedageral. Ba, a greland klask, kanal, Ok, a ba. vont de la Bretagne. Courage tan da oa ma maouiz e sao budjale. Ize sao budjale. Momo Jouanno e an hini barrekan tro dro porloez a lok Michelotch, vet deskain brezhoneg ur vro. Neuze i dedenus kenañ komz getan aveit deskain rawidja oa brezhoneg porloez, ha net ket ar memes brezhoneg hag en Oriant. Hag an holl son Oriant amañ a labour getan, da'm soñj. Neus graet un dra faos, non? Ya, lakaet peus un ach aze. Ur moment, poz ketan, tilar plehenet. Kleuve ur seurt H dre ma vez Ya, daou e quoi. Iraet quoi, mais faut faut lak a H bedazel quoi. Plee, mais pas plehe. He, ah ya. Da'm cheuch-mi, ran zo a bouez-bras a oe amzer da zonet ur brezhoneg, que ma vo kanne mat ha distag mat. De Bartail. De Barteil. Barteil. De Barteil. Barlech tripen mané, Paris de Bartail. Morwen deus ur stil jazzy, ur feson jazzy hag eus out deiz, ha ne vet ket kleue chemeseug rannourezed yevankral. Quoi. Ne wil a cheme man. Ur vuzeuch a viskoar deus amprecht tra deiz a vrouillebral, quoi. Neus a oe deun imar just ur wal a baregn stil a feson yev dou birmuzeuch a dinche a vrer, quoi. De vounet gurvui a verma. Willed, willed, maman. Willed, willed, tadam. A-raok kaout budjale, migo soñjal oe aes-tre komz a sevel budjale brezhoneg hag a-benn ar fin net ket ken aes. Peogwir peuve ur budjel bihan, ur babetch amañ, ran peus lâret traoù peus klevet pewez bihan, ha tout an traoù oe o touned oe i galleg ha oe nitra e brezhoneg. Ça a été à l'école? Me yezh mamm me e ur galleg, neuze yezh an ti e ur galleg. Peuvelan me an diaesamantoù aveit komz, aveit kaout tud, aveit komz bemdez. Peuvelan penaos n'on ket bet gouest da lakaat brezhoneg er familh. Memes gant ur roan kreñv, me zo trist a-walc'h, ha dipitet aveit ur yezh. Eh ben moi j'ai pas du tout fait de travail, j'ai que fait des jeux et un goûter. Oh, tu sais, les coquelicots, si tu les cueilles après, ils meurent direct. N'edan ket on stourmerez. Da'm soñj eo stud barrek-tre aveit stourmaen, aveit monet er straed, aveit lâret petra zo fall ha petra vank d'ur bed. Ha me n'on ket meus. Mi meus ur c'hoant don de skrivañ ha kanal i brezhoneg. Kanal traoù disheñvel-tre, met ben ar fin al liamm etre tout ar sonennoù hag an me e ar yezh ar brezhoneg. Me gren diklev an c'hoazh kuvet touez ur palmez he mouezh tener ha fraezh evel kan ur rundonez. Strombinellus a nozvezh biskoazh brasa ti Wikad havre Kamvad Trifli. A dior da c'houd e teuio mez pladenn neve Morwen Lorman assemblez gant Ronan Pinc d'ar bevar warnugen a vizeven, ar bladenn eus anvet Veñjet vo Marie-Louise, bevo an abadenn e Leut Micheluch gant arzourien a Vilvern, dansourien, livourien hag ur